hai, bek amosti lo mati di. Singhason e. Dak ta rem tanglo. Pi apotlo pulotangte Singhason al. Sorkar pen chedan. Lapen lapu-an sose 100% pen mo arnisi kachepahai ponsi. Sodom itum asalo angtong pi. Murti pasar. To pini dak Tebang polling station along ilitum non hetjong kili kepadopon along ilitum dak PS pen sitame ongdung a-vote pen ke ilitum jakong harang pidun longlo, det longri ke apharman pen chepahaidun longlo pu labangso ning karong pen dak pini kachingrum labangso amei along mei charipon mei ahem pu kehai. Lapen nelitum vang raprap kethe keding kedo-an. Lapen dak a-PS along ameiphu chunbang pen kechenglok sorkar along sorkari gaonbura lapen dak rong asar pen kechenglok, mondoli asar pen kechenglok, dak rong rup along kejapon kethe keding atum lapen nimarli atum, riso nimso akemang phar kedo-an aphan aphrangsi nelihin pen lam ethe vet jaije aphrang neli ning aklongsi pen nangtum kadokave aphan kehai akardom pajir-iklo, kardom. Lasi kosonlo ma pupo bang Karbi atum sarpha lamthe, abi pen ahiru abong pen amarthu pu asonsi pini abang ke jasemet ke ilitum ning cheparong amei apotsi an esan vet ta chorapet nangpo labangso amei apot lamthe abang ke pa-ong-elo. Athema pini ke ining arong chipi nang pusi itum jasemet ke adi chipilo, lasi jasemet ke ning karong alam lapen ning kethe alam si than ponpo. Kaprek det longri alam chethan lote iphu sukling ti. Pu ta kesung son tangho, pu ta lason tangho, pu ta virang lo tangho pu chethan lote iphu sukling ti. Lasi labang morning kaprek chethan chonang pini abang ning arong ser alam le chethan chotlo nang pini abang ke. Lata arni ingvai chonang kok pu arni abang ta la. Pu kesung alam pen pangmui kung lote ining arong thek kedei mati di, lasi thak nangkok pu la. Si pini abang ke ning arong ser alam le chethan nang. Lasi muheta neli pulang asapso emhang klar muchot ason di, ma koson nanglitum ma neli lason si matha. Karbi Anglong adang pi nahok le dam ta emhang klar muchot ason. Keklar muchot pu athe abang ke jasemet pini Karbi Anglong arlo khei 12 sose dak do ulo. Seta kedo-an angbong pen Karbi Anglong pu chethanlo pulo tangte jasemet ke ilitum akhei aphansi panong panong lo tema. Lasi Karbi atum si dak ong muchotlo, lapen la ong muchot along langdamlo pulo tangte ongdung a-Karbi atum ke ilitum akamatha, ilitum akemang alongsi nangchepudunlo. Lahelo ning arong alam abang ke. Hala angdeng le un-e chetlang lale son alam. Di, angdeng le un-e chetlang lale son alam seta ilitum akhei along to non kachesong apor ahut abang ke ning isi ingki isi donang pu ko-an aningkan pen itum kehang kasar lang kachiningri ko-an lone. Pini halaso angdeng nanglerok lata isi kechunlo kente. Lasi neli puver iti mo osomar atum mo matric pass det ansi ning arongji pu alam ave mati. Class 1 pass ta ning arong nangji. Hala ingdeng hini pass ta ning arong nangji mati. Class 1 kedang le, class 2 kedang le, kalang class 3 la kali mati. Oh, la angdeng tin akechun along ta ilitum ining cheparong ponbomsi keklem kedam abangke ning arongpo. Lasi non ta isi angdeng ke non ta unlo, la abangke ilitum khei isi aphan pini ning isi donang pu laso kehang kataram ke pini Karbi Anglong arlo kedo-an a-Karbi atum ke nang-arjudun longlo, lapen aning arlo si dolo. Lapen Karbi Anglong arlo chot kali, ha Dima Hasao kedo atum anta nang-arjudun longlo. Lasi ha Dima Hasao arlo langdamlo pulotangte Umrongso pu along, Umrongso along ta ilitum hai amdet lang hala dak ta. Nangchipidun thailo hala dak ta kedo-an ke. Lasonsi dak Nagaon district arlo kedo Karbi atum dak Kandora, Borbaha, Bethebetha, ha Biswanath Chariali along kedo a-Karbi atum anta aning kachekhangdun un-e si vote le pidun longle seta dun nangji pusi a-gari motor reserve si dak Karbi Anglong arlo nangdun thulang. Rat aphan kethan kimum along nangcherap pon thulang. Netum ke kejok kangtung ong, iring thak ri lo ti nangtum kosonlo ma ho matha. Matha sedat lasonsi dak Karbi Anglong arlo abang nangthan. Lasi lahelo si ning arong abangke ilitum khei isi mei isi than abangke ilitum thang alam cheplak chepin pen. Ilitum abang ning isi van theklo lahelo. Lapen neli ning the abangke non ephrang ke pini ko-an ma la-an sose pangrum tu theklang ilitum. La-an sose unlang, la abangke ning theklong si dolo. Lahelo. Lapen kopi apotsi angdeng le un-e chet ma pu laso alam charjulo pulotangte non netum ta putarli thailo. Konatlo pulotangte non bisar alam chethan nang. Dak ke thevanglo. Dak PS ong katok abang kan ha? Okay, jok abangke. 770. Oh, 776. La angbong pen ilitum kelong kan no? 456. 456. Pulotangte to 300 dolang di. Non 300 angbongsi kaprek kaprek atum chethaklo. La abangke ilitum kachilit abangke, dak abangke chilit ke chilitlo. Seta ilitum kachilit pen pangbar dam nang hadak Uttar Borbil along bisar lang. Uttar Borbil pulotangte lake Bongali atum a-PS chadilo mati. Hala dak abang kopusonlo a-vote kejok. 800 jongsi dak a-vote kejok atum dolo pulotangte 700 ke lake dak BJP alongsi jok thai pu lake. Along pen ke 700 sose. Epeng vet si kejokji. Anke hala pu 50, 60 angbongsi, komane APHLC aphan pho throk bak, Congress aphan hini thom bak, GSP aphan isi bak, NOTA along hini thom bak. Pusi abang ronji mati. Ta in neli, ilitum along abang ason kalilang. Ilitum along abangke apharo pharo pibomlang. Ilitum si ke-unlo he, ta hala kachilit abang ilitum ta chingbai do nangkok pu lasi neli chu pu ke abang ne dalo ho, campaign effect ta ningjelang. Bang atum abangke Karbi Anglong kopu anatthusi kedambom ma bang chini pamelo. Apotsi halatum ke mo nangkejoklo pulote bang epeng vet, ihin vet kejokji. Puthak krai ke bibelo abangke pu. Hala asonthot si nangchekoklo, elong vet adim jokrut. He ilitum abangke chupen ta pulo. Hala e-ong si thurpo. Nang abangke pujok non, ne bang pujok non de pu. Amat la si. Amat pu chethak krai dokoklo along pen along adim abang he. Seta jasemet Nilip lapen Sarupathar asor aphan abangke hala along kaprek adim kachoro pen anpar dak abangke kachoro thupe pathu muchot nangkokpo. Nilip pen Sarupathar along abang latum abangke eklai vet pule pute choklo. Athema hala kaprek kaprek atum chingrum thai ta nangpudundelang pu-anlo. BJP, Congress, ASDC, GSP, NOTA pu atum chingrum thai ta nangle-undelang pu-an, pu-an nangdeng si nangpilo dak abangke. Lasi duhui di atum ke la cheng abe kachecharan na si chini pu ason kopilo ne chinidetlo. Pu chelang pale pelan ta abangke si chini thailo. Lasi pineng ma. Jo, lasi non abang khei alam apot, det longri alam apot, ilitum ta laso abangke chethan thek nangkokpo. Itum ta ho. Khei alam apot itum ta eklai vet nangkokpo pu abang. Than thek pen pakroi thekpek nangkokpo. Lahelo. Si muhet Teron Sangho ta pulo. Ilitum non langdam thailo pulotangte long sirkep lo kehai ta. Karbi Anglong arlo. Lapen long sirkep adim konat natlo pulo pu charjulo pulo tangte, konatlo kehai ke, konat adim ma, konat ahomosti ma ilitum si dak ke-ong mu, ilitum si dak aphai chan mu pu adim ansi itum ke-unlo. Nilip. Dak ta pharo angbong pen ke keche pu ke dak ke bangke baksi doi. Undetlo. Sarupathar. Pharo angbong pen ke dak ke keche pu ke dak ta bang throksi nerkep baksi doi. Undetlo. Duar Bagori. Dak ta pharo angbong pen ke ladak ta pharo angbong pen keche pu ke dak ta pini bang kep krehini bang baksi doi. Dak ta undetlo. Socheng Dhenta. Ha, pu Kaziranga ha. Rongbong. Ha, musti arlo lo. Socheng Dhenta. Hala dak ta pharo angbong pen ke keche pu dak ta bang throksi nerkep baksi doi, dak ta undetlo. Korkanthi ta sonak thalo dak ta undetlo. Pen vangthupo Hamren. Hamren ta son thakthak. Ilitum si kechan. Socheng pu ahomosti ta ilitum si kechan. Singhason pu ke lake non ai kethudun MP Amarsing Tisso kehai MAC kechepahai bek ahomosti lo mati di. Singhason e. Dak ta remtanglo. Pi apotlo pulo tangte Singhason along ta ilitum si dak kechan pu ajoine si dak ta undetlo. Lasi ilitum si chan munnaklo pu adim an ke-un thailo. Ke-undunde adim abang ke Rongkhang an vetlo. Rongkhang lo chelo elo dak ta suri kali pharo ke kethom pon. Oh, solo mas dolo heto. Suri pen tebok terai lom athak aber si dolo. Dan velo anparan ke ilitum si kechan lang pu adim an ke-un thailo. Pulo tangte angthek keklang abang ke ilitum akhei aphan abang ke pini itum chesorsa o athai ke avelo. Lasi non muthe dolang kapakroi ning inut banghini dolang pon. Mo het thamse sangho puson si chu het ta pu Karbi Anglong adang pini itum keng pen dambom ahut dak ta nangchibu nangbor longlo. Pini nangchibu thulong abang ke ning samphiklo. Lasi mo aphi ta ilitum chingki ponbom itan ponbom nang. Neli non kiri balong. Kadokave amutpi alam neli kiriji abang lahelo. Ilitum amonit atum chingrumlo, chetolo. Labang le ning cheparong nang pini abang ke. Pen dak ta chepahaidetlo lata ning arong alamthe lo. Pen long sirkep itum haidetlo lata ning arong alamthe lo. Lapen non kevangji a council along abang ke ilitum ke council ke lake cherai longvekji pu halaso kachechar abang ke checharlo non. Lahelo ning arong alam abang si pini ke. Oh. Ning karong alam ete pini ke thansi neli lamthe tang tonkoklo. Kardom. Ning arongpiklo, pini ason nanglitum ladak along kehai haidet pen polling station haidet pen kadokave chetong pusar nangko along nangparki pon pon nangvek ni pon neli sitame ning dolo. Chu kedamtang ta ladak ta laso arong ta nangbor kedanglo di, nelitum longwok kevang. Amatsi ning kedo thailo. Te hala sitame ning achethe kedolo. Alanglitum halaso ahut sitame lapu-an nangchetudun ke kevangjilang election sitame ilitum la inglong aso atum reng nangji. Itum si ilongri cherai nangji pu asong aphansi kadokave sitame nangthek along pronglo apot arve ta kejang pulo boyong. Minit hini along pen patangdet tu dei. Ma koson ma cheterek chatang ma. Tonte minit isi hini pen patangdet tu hene sa dei. Lasi amutpi alam abang ke nanglitum ning arong sa ason thakthak si nelitum an sitame ning arongpiklo. Lasi non neli kaningje uri alam ta avelo. Nelitum kedamtang arni sitame alam ta chethangbomlo. Kevang LP School mate dak Duarbagori constituency along pini ning cheparong nang ba ilitum ning kethe kedo pen ajok anisan chonang pu labangso amei nangkephapon lapen apor nangpipon apot nangphan apiro pilo lapen adunthu nelitum Central Committee pen vangrapet Ingti sangho lapen dak LA Committee pen itum klemrapet Tisso sangho pen Ari sangho atum aphan an lapen dak kethe keding nimarli atum, ikmarli atum lapen kethe keding donrap atum aphan tame neli APHLC ladak labangso constituency kehai amen pen nanglitum aphan kardom pi pajirlo, kardom. Non pini kachethanji pu piding oidetji athe ba botor alam ta dokok pusi thihekpo un-an pen. Lasi ilitum chinilo, non abangke ilitum Karbi atum kesung saiselo pu chinilo. Seta isi a-category atum amonit atum dolang. Non amat ke alangtum joike lang apot Karbi atum sungsi lang pu kamatha bom atum do. Neli langbom. Lake kopusonsi neli kachini ma pulo tangte kedamtang vote kepi alongsi halake kelakha alongsi langdamlo. Ye Karbi atum neli homosti along amatlo, Borjan constituency along non solar keparjap hadak. Apharo kali, asuri. 18,000 bighas ke solar aphansi jordet. Hadak kedo rong ko-an lone, rong, rengma atum arong pen pen rong 16 ba rong 17 ke bak do hadak. La-an ke non election lapu tharli atum. Lake sining duk alam. Lasi dak pen kachini nang, dam nangji abang ke lahenlo. Kopi apotsi BJP aphan ba National Party aphan ning kachethe kedosi non anta ilitum amonit atum vote kepilo. Halabang question charju meme non ilitum angbong. Athema kereset kitap along ta toklo. Kereset abangphu, abangphi gyani atum ke alang methang phophe aphrang tame bang kepho along kethekdun along pen tame isi agyan lo. Dei. Non son, for example, gari kepaprap ke bike kevek atum ta highway along ba kali along ta 120, 30 plus jongsi kepapraplo pulo tangte mo accident det te so monit ke kithi aphan a chances thepik we, chini ma yuta. Seta kroikre pensi paprap bom pute lake amethang si tongdam bompo dei. Lason thakthaksi ilitum amonit non anta BJP a party aphan kiputot pu kalilo, National Party aphan kiputot pu alam kalilo. Setame ahok si nangcheplangdet apotsi ahok alam ilitum dipno, itum rat aphan pachini dak. Lasi pini arni ilitum aphi phi kedun bom atum, dei, aphi phi kedun bom a-Karbi lapen inglong aso atum. Hala example kepho pen amek pen kethek-un long pen apot, kopi apot aning chirui thekthedet ba chiruiredet pu abangsi neli mane rat aphan kethan kangtung. Athema hoset aphi ke itum ining kachirui pu abang ke itum aphan paphitu-o tahai, ba un-edet tahai. Nelitum la solar project alam si neli thanponpo. Solar project aphan nelitum nangrapdun tha pusi phong thom phong philo ho adim anta nelitum dharna kedam. Amat aphi ke kopilo, inut banghini la BJP atum along kekroi asongja atum abang rong atum aphan abang baidamlo, nangtum aphan la-an an alakh atangka nangpipo. Lason son nangpipo, longle apatta nangpinoi pu thandam. Ajahak ke kether ta dolo. Nang jongsi longle apatta nangpidunde pute nang so arong do longle pu anta kether kether dam. Pi kali. Long, non another long ni adim bithulang po pali long. Lumbajong isi nang target lo, isi ke West Karbi Anglong nang target. Ako la chot ta kali, ako Singhason a constituency pa ingchin pa paphurli puta company atum aphan pada. Ko pulo mati lake ho. Hemprek longdet aphi ke itum kopilo. Ilitum kerengji aphan, a sources revenue kepavangji aphan, tax kepavangji aphan, ilitum kapachingthurji aphan, non Hemprek longle ako pensi checholap. Lirlap pulo tangte mo Hemprek longdet ilitum kopulo keranpo dei.